Pila jata hastini lokorono khuluma taisi bai afaro ani kaisa photo viral ongoi tongo to ana kabongo boro call rok khlai sengka nang tamo biang thangka tamo mohai rok picture nukha actually ang tipra mothana nogo tongo tabo tipra mothana samong khlai tongo ang kuno jaga no thaiya abang kisa clarification no meni je kaisa photo viral ongoi tongmani miasini harbotalik sarik baboi jongoro school mat ni ground no asuk laijak sini monetary committee chairman ang te sarai rok oro volleyball rok thai tongo to jong asui tongmani jora borokni BJP rokni 27 nang purbo mohoripurni borok fil khlai tongmani por borok o school gana no oro borokni leader malainani phaikana phaimani porikha borok school ground no hapka habai sle anar nongkha ana nongkle kok sengka to kahamde yang phaide hingkle to malaika ani to binibo fil khlai thamani te rinmani kha angbo thangka thamoi bo ani getrana yaktis ai mane yakroi himke kisa indi yang asoi nani asuka borok charak volleyball thingklai kisa side class asulai thumani to ana sengka bahai to kahamde amrok sengka sengnen poraslanka bosini par haiman baste biang thang bos bonne sinira sin leader ban malai thanai hani aw angka da acha malai din isukno abote kaisa photo rokla hana omo kaisa facebook upload khlaika angbo nukha ana bo pathai homani te kabongo bro ana call khlaisa to sumun por nok saitong ang ta work samong khlai to te promothani ageni simi je khlai ang te promoth ta work khlai na to ang kono jagana thangjaya te promothani samong khlai to te kebo confuse tangde tai joto lokorong nang sanai kisa share khlai de baksa borok tabo confuse hoi to kana o photo no nongoi obona sanai kebo confuse tangde hambai jotano।